party people in the place to be. My name is Pascal Antoine, aka Cool P. I'm the webmaster of Haiti Exchange, and I'm just gonna have a little tech talk with you guys today. I went out a couple of days ago and I purchased an iPhone 4S, the brand new iPhone 4S. Literally just picked it up and I've been playing around with it. It is really an interesting piece of technology. One of the most exciting things about it is the new personal assistant called Siri. It recognizes voice commands. You can speak slow, you can speak with an accent, and it'll recognize and understand what it is you want it to do. Let me just give you a couple of examples here. Siri, what is my name? You're Pascal. That's what you told me. Anyway. See what I mean? Let's ask it something else. Siri, can you please wake me up tomorrow at 7:30 a.m.? It's set for 7:30 a.m. I love it, I love it, I love it. Now it comes in several different languages. I think there's Spanish, I believe there's German, of course English, and I think French. But you know what? Let's see if Siri understands any Creole. Madame Siri, qui j'en ouye jodi a? Moi pas pi mal, et ou même Monsieur Pascal, qui j'en ou sentir jodi a? Oh my goodness! Oh wow! Okay. Madame Siri, s'il vous plaît, bon prix yon ticket aller-retour Port-au-Prince sur American Airlines. En faisant Mickey ça ou pral fait en Haiti, j'en paye écrasé, bagaille pas bon même, oh mes amis. Oh! Madame, so gain! Haiti pas bon, qui ça au gagnant, gué les oreilles bloquées, ou pas tendez. À la fréquent, madame, c'est prix avion besoin. Pas demander pour opinion sous pays d'Haïti. Pas qu'on a quel moment où c'était un petit vous invité. Oh no she didn't. Papa les maman mal. Papa les maman mal. Gardez l'état à manger, ou pas honte. Pas permettre ou. Al foot gratter des hier. Ah, on peut jouer avec elle? Si maléré. Ah non. Qui met les bouts d'âme? Oh! Imbécile. Ou pas supposément y informer comme ça, pas moyen. Zozo santé. Malfecté. Maman c'est bousin. Oui. Amoué. La police. Amoué. Écoutez la police. Oui. Oui. Amoué. Oui. Maman c'est bousin.